إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن، Allah subhanahu wa ta'ala dan Al-Quran, li dir, ki Allah dir nou dan Quran, "والله جعل لكم من بيوتكم سكنا." Li, Allah, li finn fer de zot lakaz, de nou lakaz, de mo lakaz, enn plas pou zot res an trankilite, enn plas pou nou abit, enn plas pou mo abit an trankilite. Chers frères et sœurs en islam, nou lakaz, se enn plas ki par lapermision Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou kont lapli e soley. Nou lakaz, chers frères et sœurs en islam, se enn plas ki par lapermision Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou kont liver, freser. Li protez nou kont lete, kont saler. Kan pe fer so, chers frères et sœurs en islam, ena enn gro soley, parmi bann meyer plas pou ki nou al kasiet sa soley la, se kan nou rant dan nou lakaz. Nou lakaz, par lapermision Allah, li protez nou kont labriz, li protez nou kont lapousier. Imazinn nou enn dimoun, si li pena enn lakaz, kouma li pou kapav protez li kont sa bann kiksoz la? Fer koumadir, kouma namaz Esha fini, pa leson non. Kouma namaz Esha fini, ki kote bann frer, bann ser, nou vire nou ale. Me selman mo pena enn lakaz pou mo ale. Dan ki leta nou rantre? Fer koumadir, kouma leson inn fini, nou sot andeor masjid. Me selman mo pena enn lakaz pou mo al abite, mo al reste, chers frères. Dan ki leta nou rantre? Nou lakaz, se enn plas kot li ed enn misie e enn madam, enn koup, pou zot viv zot lavi prive, zot privacy. Chers frères et sœurs en islam, nou lakaz, se enn parmi bann meyer plas lor later Allah pou ki nou protez nou kont bann fleo, pou ki nou protez nou bann zanfan kont bann fitna, kont bann fleo, kont bann tantasion, kont bann dezobeisans ki pe manifeste toutotour de nou. Nek debout lor lagar, nou get sa, sifi. Nek debout lor lagar, nou pou trouve kantite fitna ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "سلامة الرجل في الفتنة أن يلزم بيته." Li dir sekirite enn personn, ki swa enn misie ou enn madam ki ena iman, so sekirite dan lepok fitna, dan lepok kot ena bann sintetik, dan lepok kot ladrog pe fer ravaz, pe inport lor ki nou ete, dan lepok kot ena sigaret pe fer ravaz, dan lepok kot ena zina, e dot bann fleo, bann fitna, bann gran gran lemal ki pe traverse, li dir, أن يلزم بيته, pou ki sa dimoun la li gagn sekirite, ki li res dan so lakaz. Meyer plas pou enn dimoun, ser frer ser an Islam, pou ki li protez li kont sa bann difikilte la, se dan so lakaz. Mem demin enn dimoun, li kapav dir, "Mwa, bann zanfan lakaz, pa fer nanye." Alhamdulillah, se enn fason ki to pe onor mwa sa. Pena okenn dezoner ladan. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa, enn moman kot ena fitna, kot ena bann tantasion, ki mo res dan mo lakaz. Se lalwa din sa, ser frer ser an Islam. Mem enn dimoun dir mwa, garson, mo enn zanfan lakaz. Mem enn dimoun dir mwa, tifi, to enn zanfan lakaz, pa fer nanye. Me selman mo kone, bazan lor lansegnman fondamantal mo Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo kone mo sef, mo an proteksion kont sa bann fitna la, kont sa bann lemal la. Nou pou trouve, ser frer ser an Islam, bann dimoun ki mazorite zot letan zot travers andeor zot lakaz, se bann dimoun ki pli fasil pou zot al tom dan bann piez shaitan. Pe inport dan ki fason li ete. Se bann dimoun nou trouve li kapav al tom dan bann move frekantasion. Parski tan ki mo zanfan li devan mwa, li pa pou rod fer bann dega. Mem li kapav fime, li kapav fim, li pa pou rod fim devan mwa. Mem li kapav ena enn bann move kalite dan li, me selman kan li dan so lakaz devan so paran, li pa pou rod fer sa bann aksion la. Al demann enn dimoun ki li pena enn lakaz. Ena bann dimoun ki nou kone azordizour, zot pena enn lakaz, ser frer. Zot pe res anba pon. Si tou dimoun dan Moris, nou kit alexteryer, nou pran lor Moris. Si tou dimoun ti ena enn lakaz, ki swa gran oubien peti, zame ti pou ena enn HDC. Ki itilite enn HDC, si tou dimoun ti ena enn lakaz dan zot posesion? De la nou trouve sa gran faver ki apel enn lamezon, enn lakaz, ser frer ser, pa tou dimoun inn resi gagn sa. Demin, mwa, mo enn dimoun, mo lakaz, mem kat kote ar beton, zis lao ar tol, dir alhamdulillah, mo ena li. Ena dimoun sa si pena, li pe res anba enn pon. Mem mo lakaz, li kapav enn lakaz, nou pa pou dir an lapay, li kapav ena inpe tol ladan, pa fer nanye, alhamdulillah, mo ena li. Parski ena dimoun, ser frer ser an Islam, zot pena mem lakaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Tirmizi, raporte par Uqba bin Amir radiyallahu anhu, li dir, قلت يا رسول الله ما النجاة؟ Li dir, o mesaze d'Allah, o lanvwaye d'Allah, kouma mo pou esape? O mesaze d'Allah, ki bann aksion ki mo bizin fer afin ki mo esape kont kwa? Kont dife lanfer, annar, kont jahannam. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser an Islam, li dir li, أمسك عليك لسانك. O Uqba, kontrol to lalang. O Uqba, kontrol to lalang. Parmi bann fason, si vremem mo oule gagn proteksion kont dife lanfer, ser frer ser an Islam, ki mo kontrol mo lalang. Nou pran pli gro dekti ki ena, oubien pli gro karay ki ena, ser frer ser an Islam, nou pou trouve ena enn kouvertir pou li. Me pou labous, pena. Pou labous, pena. Nou bizin fer boukou zefor pou ki nou kontrol seki apel lalang. Li bizin koumsa pou enn mizilman. Sa parol ki mo pe al dir la, eski se enn parol ki vre oubien li fos, avan mo pronons li? Sa parol ki mo pe al dir la, eski se enn parol ki ena lobeisans Allah ladan oubien ena dezobeisans Allah? Sa koze ki mo pe al dir la, eski amenn lasatisfaksion Allah lor mwa oubien amenn koler Allah lor mwa? Answit mo pronons li. Gramatin fajar ziska aster la esha, tou sa bann parol ki'nn sort lor mo lalang la, mo'nn reflesi, eski se bann bon parol sa, oubien bann move parol? Sakenn poz limem kestion. Deziem fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Uqba, pou ki Uqba protez li kont dife lanfer, li dir li, "وليسعك baytuk." Li dir, "O Oqba, ki to fer to lakaz vinn sifi pou twa? Se kwa sa?" Explikasion hadis la, li kom swi: ki to pa sorti pou enn wi, enn non. Lalwa dinn sa. Lalwa dinn anpes nou pou sorti dan lakaz pou enn wi, enn non. Lalwa dinn pa anpes nou sort dan lakaz, non. Nou pe al namaz, nou pe al travay, nou pe al bazar, nou pe al aste nou bann kiksoz, bann zafer ki nou pe bizin, vremem nou ena enn rezon valab, nou sorti, pena problem. Me pou enn wi, enn non, ser frer, ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dekonsey, li finn anpes nou pou sorti dan nou lakaz pou enn wi, enn non. Mem dimoun li kapav dir, "Mo zanfan lakaz, pa fer nanye ladan." Si vremem mo oule esape kont dife lanfer, mo gagn proteksion kont lanfer, se mo kontrol mo lalang. E deziem, se kwa, ser frer, ser an Islam? Se mo pa sorti pou enn wi, enn non dan mo lakaz. Nou redir bien lor sa bout la, din al-Islam pa finn defann nou pou sort dan nou lakaz. Me ki din al-Islam finn defann nou, kouma nou dir, pou al vang-vang, enn wi, enn non. Nek panse, "E, mo al enn kou laba, mo al fer enn letour laba," sa ki din Allah finn anpes nou. Parski nou kapav, kan pe sort dan sa lakaz la pou enn wi, enn non, nou kapav al tom dan enn bann piez shaytan. Mintnan, seki avek nou, ser frer, ser an Islam, sa se lintrodiksion, se valer, realite enn lakaz dan din Allah. Faver ki Allah inn fer lor nou, inn donn nou enn lakaz. Me seki avek nou, apre nou lintrodiksion, se ki sa lakaz ki Allah finn donn mwa la, sa lakaz ki kan mo pou sort dan masjid, mo pou al ladan la, kapav mo pou al bwar dite, apre mo pou dormi, mo pou leve demin, inshallah, eski se enn lakaz islamik? Eski sa lakaz la, li baz lor Koran e Sunna? Eski mo pe antretenir mo lakaz fason ki din Allah oule mo antretenir li? Eski mo lakaz li an konformite avek Koran e Sunna? Eski mo lakaz li pe resanble enn tigit a lakaz Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Eski mo lakaz li pe resanble enn tigit a lakaz de Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, radiyallahu anhum? Donk, ser frer, ser an Islam, seki vinn avek nou la, se karakteristik, bann kalite ki bizin ena dan lakaz enn mizilman. Kalite ki bizin ena dan lakaz enn mizilman, parski pli boukou letan ki enn dimoun traverse lor sa later la, se kot sa, ser frer, ser an Islam, dan enn ka zeneral, se dan so lakaz. Se dan so lakaz. Meyer plas kot enn dimoun li gagn tarbiya, se dan so lakaz. Si mo lakaz pa islamik, pa atann imam masjid pou vinn fer mo zanfan vinn masjid. Si nou lakaz li pa islamik, ser frer, ser an Islam, pa atann bann zanfan, bann eleman ki ena din ki pou sorti ladan. Si mo lakaz li pa islamik, nou konn tre bien ki kalite eleman pou bizin sort ladan e ki pou sort ladan. Se bann eleman ki pou bizin koz 20 kou oubien 10 kou pou li konpran enn kou, pou li ekout enn kou. Donk, si nou lakaz, seki nou pe al amene la, deza ena li dan nou lakaz, alhamdulillah, nou kontign tini ferm, nou kontign amenn bann aksion la. Me selman, si seki nou pe al amene la, pena li dan nou lakaz, ser frer, ser an Islam, li pa tro tar. Li pa tro tar. Ki nou fer? Koumans met li. Ki nou koumans aplik bann mwayin ki nou pe dir. Premie kiksoz ki bizin ena dan lakaz enn mizilman, ser frer, ser an Islam, se zikrullah, lapanse Allah subhanahu wa ta'ala. Lapanse Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith dan Sahih Muslim, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه." Li dir lexanp enn lakaz dan lekel pans Allah, lexanp enn lakaz kot nom Allah pe et site, e lakaz dan lekel pa pans Allah. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konpran, dan enn lakaz ki ena zikrullah, ki nou pe pran nom Allah, nou pe fer tasbih Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe fer lwanz Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn lakaz ki avan mo manze, mo dir bismillah, kan mo fini manze, mo dir alhamdulillah. Dan enn lakaz ki avan mo rant dan twalet, mo pe lir dwa. Kan mo sot dan twalet, mo pe lir dwa. Dan enn lakaz ki avan mo mont lor lili pou al dormi, mo lir dwa, e par lord Allah, kan mo reveye lematin, mo lir dwa. Dan enn lakaz ki pe dir Alhamdulillah, pe fer tahmidullah. Dan enn lakaz ki pe dir hawqala, la hawla wa la quwwata illa billah. Mama, papa pe resit sa, bann zanfan pe resit sa. Dan enn lakaz ki ena tahlil, nou pe dir la ilaha illallah. Dan enn lakaz ki ena takbir, ki toulezour mama, papa dan lakaz pe dir Allahu Akbar, Alhamdulillah, la ilaha illallah, la hawla wa la quwwata illa billah. Dan enn lakaz ki ena sa bann parol la, ki ena lapanse d'Allah, ser frer an Islam, konpare a enn lakaz ki pena panse Allah subhanahu wa ta'ala, pena zikrullah, pa pe fer tasbih dan sa lakaz la, li kouma enn lakaz ki vivan e enn lakaz ki mor. Mor. Sa lakaz ki ena panse d'Allah la, ser frer ser, konpare avek enn lakaz ki pena panse d'Allah, se enn lakaz vivan lor enn lakaz ki mor. Poz mwa kestion, antan enn selwi ki ena iman an premie. Deziem, antan ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer enn gran faver lor mwa, inn donn mwa enn lakaz, kapav mo pe al met enn lot etaz la. Eski dan mo lakaz ena zikrullah? Eski mwa mama, mwa papa pe fer zikrullah dan mo lakaz? Eski bann zanfan pe fer zikrullah, pe dir Allahu Akbar, la ilaha illallah? Eski sa bann parol la pe et resite dan mo lakaz, ser frer ser? Be si sa bann kalite parol la pa pe resite dan mo lakaz, ki mo atann sot dan sa lakaz la? Si dan sa lakaz la pena zikrullah, pena dout, ena lekontrer, ena zikru shaytan. Ena zikru shaytan. Deziem kiksoz ki bizin ena dan lakaz enn selwi ki ena iman, premie se, nou dir, se zikrullah, se alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, bann takbir. Avan manze, dir bismillah, kan fini, dir alhamdulillah. Avan al twalet, kan sot dan twalet, fer dwa. Koumsa mem ankor nou fer bann azkar. Deziem kiksoz ki bizin ena dan lakaz enn mizilman, ant misie, madam, ant mama, papa e bann zanfan, lafami, se as-salam, fann salam. Ena defwa nou al krwar, ser frer ser an Islam, enn mizilman, enn fami, kan mo zwenn li, se pa lor sime ki bizin fer salam. Ena defwa mo al krwar ki, ofet, ziska rant dan masjid ki fer salam aleykoum for. Ena hadis lor la. Me osi bien ena hadis ki dir nou, dan nou lakaz, ki nou pou ale taler apre leson la, fer salam. Sa osi ena hadis. Ant nou, ena defwa nou gagn onte pou fer nou zanfan salam, oubien zanfan pe gagn onte pou fer paran salam. Me so janab li kapav fer salam, paran la kapav fer lezot dimoun salam. Me din Allah subhanahu wa ta'ala inn met enn gran lanfaz pou fer salam dan nou lakaz, pou fann salam ant nou kot sa, dan nou lakaz. Rasul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Thalathatun kulluhum daminun ala Allahi azza wa jal." Li dir ena trwa dimoun, trwa personn ki zot tou finn gagn garanti opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Trwa kategori dimoun ki finn gagn garanti opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li kontign hadis la, li dir, "In asha kafa." Li dir sa trwa dimoun la, pandan ki zot vivan, zot ankor pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, kafa, Allah subhanahu wa ta'ala vinn sifi pou zot. Sa trwa dimoun ki finn gagn garanti la, ser frer ser, osi lontan ki zot pe viv lor later Allah, zot ankor vivan, li Allah, li vinn sifi pou zot. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa in mata dakhala al-jannah." E li dir, sa mem dimoun, si li mor, li rant dan Jannah. Allahu Akbar. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ena trwa group dimoun ki'nn gagn garanti opre d'Allah. Osi lontan ki zot pe viv lor dunya, zot lor responsabilite Allah subhanahu wa ta'ala. E si zot finn mor, zot rant dan Jannah. Ya Rasulallah, be ki sa bann dimoun la sa? Eski se bann dimoun ki'nn al fer Hajj inn vini? Eski bann dimoun ki'nn pey viza oubien aste tiket pou al fer Oumra? Eski bann dimoun ki finn fer namaz apre Esha ziska Fajar toulezour, sa bann la ki kan mor pou rant dan Jannah la, e kan zot vivan to sifi pou zot, o Allah? Non, ser frer ser. Get ki aksion zot ti pe fer. Zot ti pe dir, "من دخل بيته بسلام فهو ضامن على الله." Selwi ki rant dan so lakaz avek salam, li gagn garanti opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Enn dimoun ki fer salam. Kouma pou bizin met sa an pratik la, sa hadith la? Kouma pou bizin al lakaz, lerla pou fer salam? Mo atann Jumma vini, oubien mo atann Bakrid, zour Eid, oubien mo atann lalinn Ramzan vini? Non, ser frer an Islam. Kouma mo al lakaz azordi mem, met li an pratik. Koumans li zordi mem e kontign li ziska ki nou kit dunya. E ankouraz bann frer, bann ser pou fann salam dan lakaz. Se enn aksion ki pa bizin fer direksion qibla. Se enn aksion ki pa bizin ena wajh oubien ghusl lor mwa. Me se enn aksion ki sinp e leze pou ki mo amenn li. Mo nek rant dan mo lakaz, mo dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ki so rekonpans, si sa dimoun la li mor, li rant dan Jannah, baze lor kisannla so parol? Baze lor parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lot kitsoz, ser frer an Islam, ki bizin ena dan lakaz enn mu'min, enn krwayan, premie, zikrullah, deziem, nou dir fer salam, trwaziem, se lektir Quran. Trwaziem, se lektir Quran. Li ena enn gran lefe dan lakaz enn selwi ki ena iman, sa Quran la. Ki lefe? Hadith ki avek nou. Dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Ad-Darimi, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman enn lakaz, li dir, sertennman enn lakaz, li vinn espasie, li vinn larz pou so bann abitan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn lakaz, li vinn espasie pou so bann abitan. Kan? E li dir, bann anz prezan ladan. Premie, se kwa? Lakaz la vinn espasie. Deziem, se ki bann anz prezan dan sa lakaz la. Pena dout, nou konn tre bien, si dan enn lakaz ki pe frekante par bann anz, otomatik, pena shaytan ladan. Shaytan li lwin avek enn lakaz ki pe et frekante par bann anz, e shaytan li pre avek enn lakaz ki pa pe et frekante par bann anz. Deziem, bann anz prezan dan sa lakaz la, bann kreatir nob. Se bann kreatir Allah ki zot glorifie Allah, zot fer lwanz Allah 24/7, ser frer ser. Sa zot prezan dan sa lakaz la. Katriem, kouma nou finn dir, shaytan, li abandonn sa lakaz la. Premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn lakaz li vinn espasie pou so bann abitan, li vinn larz, li paret larz, li ranpli avek bann konfor. Deziem, shaytan res lwin avek sa lakaz la. Trwaziem, bann anz prezan ladan. E katriem, so bann dibien vinn an kantite. Ki apel so bann dibien vinn an kantite, se ki ofet, misie madam pe kapav get figir enn a lot. Zanfan pe kapav asiz lor mem latab, manze, bwar avek mama, papa. Pena bann biz-biz, kouma nou dir, pena bann djay-djay dan lakaz, li vinn enn lakaz trankil, pena lager, pena sipa pe kraz dekti, pena zoure, sipa madam la pe bizin telefonn so frer, oubien so papa li pe gagn bate dan lakaz, pena sa bann zafer la. Ena fraternite, ena larmoni, frer ser pe kapav get figir enn a lot, pe manze, bwar ansam, ena respe ant enn a lot. Kan? Kisannla ki parmi nou pa ti oule gagn sa kat faver la avek Allah? Ki faver? Kisannla parmi nou pa ti oule ena sa kat verti la dan so lakaz? Enn, se ki lakaz la, li vinn espasie pou so bann abitan, bann ki pe viv ladan. Deziem, bann anz rant dan mo lakaz. Trwaziem, bann shaytan abandonn mo lakaz. E katriem, bann dibien vinn an kantite dan mo lakaz. Eski nou kone ki aksion ki enn dimoun li fer pou li gagn sa kat verti la? Kat dan enn. Enn sel kiksoz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, se lir Quran ladan. Allah. Zis lir Quran, lektir Al-Quran, Mwa, mama, papa, mo pe lir Koran. Bann zanfan pe lir Koran. Eski nou finn dir lir 30 sipara la? Non. Nou finn dir lir enn juz par zour, si nou kapav lir li, alhamdulillah. Nou kapav lir oubien kelke ayat par zour, ou kelke bann soura par zour, me selman lektir Koran, lir Koran dan sa lakaz la. Pa pe koz tafsir la, hein? Pa pe koz aplikasion, met Koran an pratik dan mo lakaz. Nou pa pe koz sa la. Nou pe koz zis lektir Koran. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fih. Zis lektir Koran. Si enn dimoun li lir so Koran toulezour avek enn leker, enn konviksion dan parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou trouve ki so lakaz pou vinn enn lakaz ki espasie pou li. Li pou sifi avek sa lakaz la. Li pa pou al met konpetision, pou al met letaz kot li. Deziem, li pou trouve ki dan so lakaz ena bann anz ki pou frekant sa lakaz la. Trwaziem, li pou trouve ki bann shaytan pou kit so lakaz, pou abandonn so lakaz. E katriem, li pou trouve, ser frer ser an Islam, seki ofet bann dibien, bann khayrat dan so lakaz pou vinn an kantite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki linn dir an kantite. Kouma pou trouv sa? Zis lir Koran. Imazinn nou, zis dan lektir Koran, ena sa kat rekonpans la pou enn lakaz. Aster si mo enn dimoun ki toulezour mo pe esey fer zefor pou ki mo lir sa Koran la e mo met li an pratik osi. Si zis dan lir ena sa kantite rekonpans la, lir e pratik anmemtan, ki kantite rekonpans pa pou ena? Ki kantite rekonpans, verti pa pou ena dan enn lakaz ki pe lir Koran e fer zefor pou met sa Koran la an pratik? Katriem kiksoz, ser frer ser an Islam, ki bizin ena dan enn lakaz enn mizilman, se salat, se fer namaz dan enn lakaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fa alaykum bis-salat fi buyutikum." Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fer namaz dan zot lakaz." Fer namaz dan zot lakaz, e nou pou met bann inplikasion ladan, li pe ordonn bann madam pou fer namaz dan zot lakaz. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe ordonn bann misie pou fer namaz dan zot lakaz. Ki namaz? Nou pou vini la. Repons la pa aret la. Repons la pa aret la. Nou ekout hadith la net. Answit, li dir, "Fa inna khayra salatil mar'i fi baytihi." Li dir, meyer namaz pou enn misie, se dan so lakaz. Ekout bien. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe ordonn nou pou fer namaz dan nou lakaz. Bann madam pou fer namaz dan lakaz. E li pe ordonn osi bann misie pou fer namaz dan lakaz. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Fa inna khayra salatil mar'i fi baytihi." Li dir, meyer namaz ki enn misie li kapav fer, se dan so lakaz, illa salatal maktuba, eksepte sa sink namaz la. Lor enn misie, ser frer ser an Islam, li enn obligasion pou mo fer namaz dan mo lakaz, dan masjid. Mo sink ler namaz, mo bizin amenn sa kot sa, dan masjid. Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Esha, enn misie bizin fer namaz dan masjid e so madam dan lakaz. Me meyer namaz, apre namaz obligatwar lor bann misie, se kot sa? Se mo gard mo bann nafil, mo fer li dan mo lakaz. Mo kone masjid pre avek mwa, mo leve aswar, mo anvi fer qiyamul layl, mwa misie. Madam la, nou fini konpran. Kot mo ale? Mo fer dan mo lakaz mem. Sa meyer pou mwa. Mo anvi fer de rakat namaz. Mo kone masjid pre avek mo lakaz. Mo anvi fer de rakat namaz duha lematin, kan soley inn leve. Mo res pre ek masjid ek mo lakaz. Kot mo fer namaz la? Mo fer li dan mo lakaz. Apart sa sink namaz la, sa nou kondane pou fer dan masjid, apart sa bann leres namaz, li meyer pou enn misie fer li kot sa? Dan so lakaz. Kanta sinkiem kiksoz ki bizin ena dan lakaz enn mizilman, ser frer ser an Islam, nou kapav trouv li sinp, me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ansegn nou nanye eksepte enn kiksoz ki oblize ena enn dibien pou nou, ki swa dan dounia oubien dan axirat, se gard tam dan lakaz. Se gard tam dan lakaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Baytun la tamra fih kal bayt la ta'ama fih." Li dir enn lakaz, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Ibn Majah, li dir dan enn lakaz ki pena tam, li kouma enn lakaz ki pena nouritir ladan. Demem mo lakaz, ser frer an Islam, si pena tam ladan, get enn tam so groser, si pena tam dan mo lakaz, li koumsi dire mo lakaz pena nouritir, me pourtan enn liv laviann fre vann 200 a 225 roupi. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn dir dan enn lakaz ki pena briani, non. Li pa finn dir dan enn lakaz ki pena laviann, se koumsi dire enn lakaz ki pena nouritir, non. Me li finn dir dan enn lakaz ki pena tam, sa lakaz la, koumsi dire pena nouritir ladan. Demem enn dimoun, kapav mo rasion vinn 5000 roupi oubien 10000 roupi a monte sak mwa, me selman si ena tou dan nou rasion, me selman tam pena, ser frer an Islam, mem mo frizider li kapav plin, mo friz kapav plin. Me selman si pena tam dan sa rasion la, li koumsi dire enn lakaz ki pena nouritir ladan. Donk, ser frer an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ankouraz nou pou manz tam. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou pou ki nou gard tam osi dan nou lakaz. Ki so rekonpans pou enn dimoun? Ki verti ena kan nou gard tam dan lakaz? Hadith dan Ibn Majah, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn lakaz ki pena tam ladan, se koumsi dire enn lakaz ki pena nouritir ladan. Donk, ser frer an Islam, nou fer zefor, nou al rod enn pake tam. Nou fer zefor, nou al aste enn pake tam, nou gard dan nou lakaz, nou manz enn parti e nou gard enn parti ladan dan nou lakaz. Kanta lot kiksoz ki enn mizilman, li bizin, nou pa dir ena, ki li bizin pran prekosion antan ki li ena enn lakaz, e inshallah nou pou terminn lor la mem, nou dir li bien, ser frer an Islam, nou pa pe dir enn kiksoz, li kapav demin li dan mo lakaz, li kapav demin dan mo lakaz, oubien se enn kiksoz ki dan mo lakour, li andeor mo lakaz, me selman se enn zafer ki tre, tre inportan. Se kwa? Swagn lisien. Ena dimoun, li kapav pe swagn enn lisien dan so lakaz. Ena enn, li kapav pe swagn enn andeor so lakaz. Kone se enn aksion ki bien, bien grav sa. Mem li kapav enn ti lisien, mem li kapav enn gro lisien, lefe ki mo ena li kot mwa, li boukou grav. Li kapav enn lisien ki, ofet, mwa mo enn dimoun ki mo pran enn bin de fwa par semenn, e li mo fer sir mo bengn li trwa fwa par zour, mem sa li grav. Mem li enn lisien nwar, oubien enn lisien ki blan, li grav pou enn lisien kot mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man amsaka kalban", selwi ki swagn enn lisien. Ok? Selwi ki swagn enn lisien, "fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qirat." Li dir, toulezour enn qirat diminie pou sa dimoun la. Fer kouma dir mwa, mo ena enn lisien, mo pe swagn enn lisien kot mwa. Bann eksepsion la pou vinn apre la. Nou kit eksepsion, nou pran li kouma li ete hadith la, so koumansman. Li dir toulezour enn qirat diminie dan sa dimoun la so bann aksion. Mwa enn dimoun mo pe swagn lisien, toulezour enn qirat diminie dan mo bann aksion. De la bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, mal qirat?" Enn qirat se kwa, o mesaze d'Allah? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam montre bann la montagn Uhud. Allahu Akbar. Sa kolinn nou pe desann sime nef Kan Sapon la, si toulezour enn koumsa diminie dan nou kont, ser frer, ki ariv nou? Imazinn nou, eski mo ena enn kolinn mem rekonpans dan mo kont de bonn aksion? Sa montagn Uhud ki mo pe trouve la, eski mo ena enn koumsa dan mo kont de bonn aksion? Toulezour, bazan lor parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, san eksepsion, enn montagn Uhud rekonpans diminie dan kont enn selwi ki swagn enn lisien. Allahu Akbar. Ki kalite li bizin grav sa? Tou sa Laylatul Qadr ki sa dimoun la inn gagne, tou sa roza li inn ramase la, tou sa bann namaz ki li inn fer, qiyamul layl, tou sa lektir Koran ki li finn amene, Allah subhanahu wa ta'ala inn met sa lor so kont de bonn aksion. Me vi ki ena enn lisien dan so lakour, li pe perdi enn koumsa, kan? Sak mwa? Kan? Sak lane? Non. Toulezour, li perdi enn montagn Uhud rekonpans. Enn montagn Uhud, li anviron 10 kilomet larzer, 300 met oter. 10 a 13 kilomet larzer, 300 met oter. Toulezour, enn koumsa ale, ser frer. Mo perdi li. Get enn lisien, li kapav tipti, me selman get so lefe lor nou kont de bonn aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Illa kalba harthin", exsepte enn lisien pou ki li survey bann plantasion. Konpran sa bien. Sa bann inplikasion. Fer koumadir mwa, mo enn dimoun, mo ena bann shan de kann, mo ena bann karo dite, mo ena karo may, mo ena bann verze fri, e osi bien mo ena boukou bann legim, pa bann arpan, pa bann karo. Dan sa ka la, li permet. Dan sa ka la, li permet. Atansion ki, ofet, mwa, mo enn dimoun, mo ena enn lisien kot mwa, mo tann sa hadis la la, pou ki mo pa rant ladan, mo al pran inpe kotomili, inpe dite kot mwa, mo dir, "Ah, ena plantasion kot mwa, sa mo gard enn lisien." Sa mo enn dimoun, mo pe anbet mwa, ser frer. Mwa, mo pa anbet Allah, mo pe anbet mwa, li pran so sarz. Parski kan nou pe dir plantasion, nou pe dir bann ki ena bann park karo, karo may, karo dite. Nou bann shan, shan de kann, e bann verze fri, bann legim. Dan sa ka la, ok, li permisib. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Aw mashiyatin", pou survey troupo zanimo. Premie, nou bien konpran plantasion. Deziem, konsernan troupo zanimo, explikasion li kom swi. Mo enn dimoun, mo ena park bef. Mo enn dimoun, mo ena park kabri, mo ena mouton, mo kapav ena serf, mo ena bouk kot mwa, mo ena park troupo, boukou zanimo. Dan sa ka la, li permisib pou enn dimoun, li swagn enn lisien. Sannla inn dir sa, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Premie exsepsion, se kwa? Se laplantasion. Deziem exsepsion, se troupo zanimo. Atansion, kan nou dir bien, mo koumans al aste, sipa enn bouk mo met dan mo lakaz, sipa mo gard enn mouton kot mwa, mo dir, "Non, to kone, be mo ena zanimo kot mwa." Se pou sa rezon la ki mo finn gard enn lisien. Sa mo pe anbet mwa. Li pa koumsa ditou. Nou pe koz park troupo. Par exanp, bann park bef, mwa, pa non, nou pa la fer piblisite personn. Bon, bann park bef ki ena boukou bann zanimo, li kapav mouton, kabri, bouk, bef, mem serf, bann zanimo ki gagn drwa swagne, ki halal pou swagne. Si mo ena sa park troupo, enn dimoun, de dimoun, mo kone mo pa pou kapav, pou bizin fer lisien galoupe, sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer kone, ok, pena problem. Me si apart sa de exsepsion la, ena prezans enn lisien dan nou lakour, dan mo lakaz, ki swa enn gro lisien oubien enn ti lisien, ki swa enn lisien bien nwar oubien enn lisien bien blan, bazan lor parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, toulezour, san exsepsion, sa dimoun la, li pe perdi enn montagn Uhud rekonpans dan so kont de bonn aksion. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.